Tere õhtust! Tere tulemast vaatama vestlusõhtut Rahatargaks raamatukogus. Täna räägime investeeringute hajutamisest. Ja külas on meil Urmo Keskel, kellel on investeerimiskogemust juba üle 10 aasta. Täna ka publikut, kes on meid vaatama tulnud ja ütlen, et ürituse teises pooles saate teie ka küsimusi esitada. Aga kõigepealt saame tänase külalisega tuttavaks, kes olid eriti tähelepanelikud. Lugedes Facebooki kirjeldust, neid said aru, et minule tänasel külalisel on sama perekonna nimi. Et mina olen siis Jaan Keskel ja Urmo Keskel on siis külas. Et oleme onupojad siis. Ja, aga noh, tõe huvides ma ütlen, et ikkagi otsustavaks sind üritusel kutsumas said ikkagi sinu teadmised, mitte meie sugulus. et olgu see ka siis öeldud. Aga tutvume siis natukene. Tere, Urmo! Tere, ma pean siin natuke korrigeerima, et mul tegelikult ei ole 10 aastat investeerimiskogemust. Ma ise ütleks, et ma olen nagu, et mul on 3 aastat kogemust. Et jah, ma olen kinnisvara projektikene on mul natuke pikemat aega olnud, aga selline aktiivse investeerimisega ma ikka ütleks, et ma olen tegelenud 3 aastat, et võrreldes varasemate külalistega ma olen ikka nagu väga roheline investor ja ma mõtlesin, et võibolla ongi tore, et siis nagu täiendab. Jah, et jah, eks see ongi nagu see, et kuidas võtta, et kas kinnisvara ostmist ja üürimist, kas seda pidada investeerimiseks või siis mitte. Et noh, osad inimesed peavad ja osad ei pea, aga on kindlasti pigem passiivne tulu. Nii, aga ta räägi, et millega sa muidu tegeled siis tööalaselt? Investeerium on passiivne. Jaa, tööalaselt ma tegutsen IT-valdkonnas. Ma olen hästi pikalt olnud SK IT Solutionsis, kus ma olen erinevates rollides olnud, alates üksest tehnilisemast tootejuhtimisest ja siis viimastel aastatel tegelesin ärijuhtimisega või ärijuhtimise koordineerimisega. Et mobiil-ID, smart-ID, ID-kaarti elektrooni kasutamine, et ma ütleme oma põhimõtteliselt enamus oma professionaalsest karjäärist, ma olen panustanud sinna, et inimesed saaksid mõnusalt teha oma toiminguid internetis. Ja, aga pooliskud tagasi ma otsustasin SK-st ära lahkuda ja praegusel hetkel ma olen puhkan ja peatselt siirdun uude kohta, aga ei jaga, et mis see uus koht on. Jah, taru saada. Räägi, et kui palju sinu töökogemus IT-s, mida on ju väga palju, palju see on aidanud sind investeerimise? Ma arvan, et on aidanud, et just see loogiline mõtlemine ja siuke nagu analüüsi pool, mis on infotehnoloogias oluline, et siukest ka investeerimise puhul ma püüan teha kaalutud otsuseid, kuigi ja tegelikult nagu kus varasem külalist näinud, et enamasti investeerimine on emotsionaalne otsusega. Ma püüan ikkagi vaagida erinevad argumente ja siis mitte nagu puhta emotsiooni pealt nagu oma otsuseid investeerimiseoses teha. Ja võibolla ka see, et tehnoloogia sektor näiteks on minu jaoks arusaadavam ja atraktiivsem ka tänu sellele, et ma ise olen IT taustaga. Ja 2 aastat tagasi ma läksin, poolest aastat tagasi ma läksin EBS-i majandust, et ma olen see majanduse ärijuhtimise õppimine, et see vast on aidanud ka paremini aru saada ja teha siis targemaid investeerimisotsuseid. Jah. Aga räägime siis natuke need varaklassides, et kinnisvara me mainisime, ja, aga milliseid varaklassi sa veel siis oled võtnud portfelli? Jah, kinnisvara mõttes mul ongi selline üks väike üürikorter, aga muus osas, kui ma alustasin, siis ütleme siis 2,5 aastat tagasi, kui ma börsiinvesteerimist alustasin, siis aktsiad sellest ajast. Ja väärtpaberite mõttes siis ka võlakirjad mingil määral. Ja suhteliselt samal ajal ma tegin algust natukene ka ühisrahastuses, et läbi Mintose, et mul on ühisrahastuse väike kogemus ka.
olemas, aga nüüd praeguseks ma olen ühisraasses pigem eemale hoidnud. Ja siis mängimise mõttes või natuke katsetamise mõttes ma olen krüptot ostnud, aga mitte otse, vaid siis läbi ETF-ide, ehk siis oma investeerimiskonto kaudu olen krüptofonde hästi natukene elu huvitavamaks tegemiseks ka ostnud, aga see on selline mängurõõm. Ja no, loomulikult kolmas sammas ja teine sammas, siis kus mul on indeksi fondide kaudu investeeritud. Ja, et, aga kui tähtis on see hajutamine sõnaks? Täna see ürituse teema on hajutamine. Kas sul on mingi kindel strateegia ka hajutamisel, kui me räägime näiteks võlakirjadest, aksetest? Ütleme, et kui ma alustasin, siis ma ei teadnud hajutamisest väga midagi. Ja mu selline esimene aktsiainvesteering oli... Üldse tavast alustaks Balti börsil, aga mina mõtlesin, et ei, ma tahaks kohe USA-s midagi osta ja siis ma otsusin, et ma ostan kolm Amazoni aktsiata. Ehk siis no, see natuke annab aimu, et ma ei ajutanud mitte midagi. Aga tänaseks jah, olles natuke rohkem raamatud lugenud ja üht-teist isegi natuke kogenud, siis ma ajutan nii aktsiate mõttes, kui ka nagu varaklasside mõttes, et mul on mingi osa aktsiates, mingi osa võlakirjades ja no, siis kinnisvarasel kõrval. Ja see on tõesti ebatavaline, et sa alustasid USA börsilt. Kas sellega on ka mingi huvitav lugu rääkida? See oli nagu puhas emotsionaalne, et ma mõtlesin, et ma tahan hakata investeerima ja siis ma mõtlesin, et mis võiks olla selline põnev ettevõtte, et ühes küljest e-kaubandus järjest kasvab, et ma sellesse usun ja teises küljest Amazon tegeleb ka pilve majutusteenuse pakkumisega. Ja no, ehk siis nii-öelda ma uskusin sellesse ettevõttesse ja seetõttu, noh, võib-olla küsimus, et miks ma ühte aktsiat jooksin, miks ma kohe kolm ostsin, aga jah, ma tegin suks emotsiooni ostu, mille ma nagu pikemalt analüüsimata, aga pigem oli see, et see sektor ja see tegevusala tundus perspektiivikas ja kasvava. Aga siis kui ma hakkasin raamatud lugema, siis ma sain arvast peaks ajutama ja noh, kuna mul investeerimisvõimalused olid suhteliselt piiratud, siis ma müüsin oma kolmest Amazoni aktsiast suhteliselt kiiresti 5-6 kuu pärast kaks tükki maha. Võiks öelda, et see on üks mul lollimaid otsuseid, et kui ma ei takseid täna alles hoiaks, et väärtus on seal pluss 70% sellest hinnast, mille pealt on müüsin nagu kasvanud. Et, ja need teised asjad, mida meile mõstud on pigem vähem kasvanud. Et. See müümine oligi selline emotsionaalne otsus, et sa nägid, et natuke on juba kasvanud ja siis mõtlesid, et võtad kasvama välja ja paned mõjale. Kus sellest ei olnud tolle kasvanud, et pigem sealt ei näinud seda kasvu, aga seal oli ka see, et raamatud lugedes ma alguses ei mõelnud, et mis tüüpi aktsiaid ma üldse ostan, et kas ma ostan kasvuaktsiaid või ma ostan väärtusaktsiaid, dividendiaktsiaid ja siis ma sain aru, et ma pigem tahaks osta mitte kasvuaktsiaid või väärtusaktsiaid, aga Amazon oli selgelt nagu kasvuaktsiaid, et dividendi Amazon ei ole maksnud, mida te plaanige lehial veel maksta. Ja siis ei ole pluss ajutamise pool ka ja siis ma saingi aru, et ei, et ma müün maha ja ostan midagi muud ja siis ma hakkasin Balti börsi nagu kõrval ostma. Ja see oli siis umbes 3 aastat tagasi, ma saan aru. Jah, 2019 suvel ma alustasin nagu aktsiatega, väärtpaberitega. Räägid, kas sul on olnud ka eeskuju, kes on nagu sind motiveerinud investeerimise kohta näiteks õppima ja lugema ja üldse sellega nagu sügavamalt tegelema? Mina ütleks, et need Eesti väikeinvestorid või alustanud väikeinvestorid, kes rohkem sõna võtavad, ma ei tea, Kristi Saare, Taavi Bertman, Jaak Roosaar, see enam ei ole väikeinvestor, aga
noh, samad inimesed siit Eestist, et kes räägivad, et kuidas nad alustanud ja kui väiksid ja kuidas nad on kasvanud. Ma arvan, nemad ongi minu jaoks impressiooni allikaks. Ma ütleks, nad eeskujuks on, aga see innustab. Ja, et, ja ma pigem olen selline, et ma ei käitu kellegi konkreetse järgi, vaid ma kuulan erinevaid arvamusi, loen ja siis püüan ikkagi teha enda jaoks selle mõistliku otsuse ja enda investeerimisteesist lähtuvalt siis investeerida. Mm-hmm. Investeerimisel on teatavasti niimoodi, et mida suurem risk, seda suurem on ka võimalik tootlus. Et seetõttu on osad inimesed, kes ei usu nagu sellesse hajutamisse. Et räägi, et kas sa oled ka mõelnud, et sa nagu proovid sellist natukene vähem konservatiivset strateegiat, et mingi aeg, kas see mõte sul on olnud? Ütleme nii, et selle, no, selle kahe poole aasta või kolme aastaga, kui ma vahepeal investeerisin peamiselt sellise dividendiaktsiasse, siis see tootmiselt sain, no, kuulates, et kuidas teised on saanud 30 või 100%-lisi nagu kasve, siis mul tekski tunne, et minu portfelli tootlus on palju väiksem ja näiteks kadedus või see, et on ka suuremat kasvu saada. Ja siis see on nagu ütleme viimase aasta jooksul mind panud rohkema portfelli ostma selliseid potentsiaalse kasvupotentsiaaliga aktsiaid. Aga ma ütleks, et ma sealt pigem olen vasta näppe saanud kui nagu suuremat kasvu, et ma vaatan, et mis mul täna nagu portfelis tugevas miinuses on, et siis need on pigem sellised, kus ma olen loodatud kasvu, siis mingi IPO-järgsed aktsiad, kus ma olenki IPO-järgsed ostnud või ehk siis noh, mulle tundub, et jahtides seda suuremat tulu ma pigem olen vasta näppe saanud natuke. Aga no see ajutamise mõttes see ei tähenda, nagu ma jätkuvalt usun ajutamisse ja ma usun tegelikult sellesse, et noh, see üksik aktsiatega ongi väga raske suuremat tootust saavutada kui indeksi fonde ostes. Aga mul ei ole portfelis, kui jätta see kolmas sammas ja teine sammas välja, siis ma ei ole indeksi fonde ostnud, sest noh, ma olengi mõelnud, et nii-öelda see eraldi aktsiaportfel on selline, kus ma, mida ma ise kokku komponin aastalt oma nägemisele, aga noh, täna on arusaamane see, et kui ma oleks selle sama raha eest ostnud laialatuslikke indeksi fonde, siis mu tootus oleks tegelikult suurem kui see, mis ma täna saanud olen. Kas sa mõtled siis aktiivselt juhitud fonde? Ei, pigem indeksi fonde. Tavaliselt passiivse indeksi. Jah, et no, selle aktiivse juhtimisega on ka nii, et võib-olla nad juhivad natuke paremini, kui mina nagu oma komplekti juhtinud olen. Aga pigem ikkagi jah, passiivseid indeksi fonde, mida juhitam. Mm-hmm. Et noh, see on ajutamise mõttes ka vast isegi, noh, see on kõige suurem ajutatus. Ja kindlasti. Et tõsõnaga, et sa oli kõige, et sa oleks pidanud oma algse strateegia juurde jääma, ehk siis teks Tallinna börsi näitel, et osta neid dividendi aktsiaid ja lihtsalt osta ja hoida ja vaikselt teenida. Ja, aga see ostmine hoidmine on natuke igav ja siis mul näpud natuke sügelevad ja siis ma tegin väikse analüüsi ka, et need müügid, mis ma teinud olen, et kui ma ei oleks need müüke teinud, et kuidas mul läinud oleks. Aga noh, pärast ma sain aru, et tegelikult see ei ole õige sellepärast, et see müügis saadud raha, seda ma noh, kasutasin millegi muu jaoks ja noh, see tootus tuleks ka nagu arvesse. Aga noh, põhimõtteliselt ma oma selle kokemuse pealt võiks öelda küll, et ma oma suuremad rumalused olen teinud alge investorina müües siis, kui on langev turge. Et mul ikkagi korona alguse kriisis ma paar asja müüsin maha, mida tegelikult ma ei oleks pidanud selle hetke üldse müüma vaid juurde ostma. Et see on selline üks õppetund, et langusega müüa osta. Ja, aga see languse baasis ostmine või nagu müümine, et selline oligi nagu puhtult emotsioon ja peatane. Et see on nüüd niimoodi, et sul oli vaba raha vaja tästi. Ei, see oligi see, et noh, ma arvasin, et see on kukkumise algus, et ma ostan pärast tagasi, aga noh, nagu targemad räägivad, et ega seda põhja ei tabanud mina ka, et see tuli nagu nii kiiresti tõus tagasi, ma kasin see lihtsalt maha,
tean . Ja täiesti aru saada . Siis teise osana me hakkame rääkima raamatutest ja kolmanda osana tulevad publiku küsimused . Nüüd aga ütlen , et kes tahab oma küsimuse kirjalikult esitada , need võivad kirjutada juba chati praegu ära , et siis me tuleme hiljem nende küsimuste juurde ja pärast saab häälega ka küsida . Aga ja selle ajutamise osas veel , et sa küsid , kas mul on mingid põhimõtted , et täna mul , noh , mida ma jälgin , on see , et mul ühe aktsia osakaal ei oleks üle 10%, siis nagu üksik aktsia puhul , et see on üks printsiip , mida ma jälgin , aga kohati USA turu puhul ongi see , et mõni positsioon on nagu langenud ja siis ma olen püüdnud jälgida printsiipi , et noh , kui ma jätkuvalt sellesse ettevõttesse usun , et ma ostan juurde , aga samas juurde ostes , siis positsioon tahab minna liiga suureks , et see on kõige keerukas koht minu jaoks olnud , et ühest küljest ei taha nagu , tahaks nagu ajutust hoida ja mitte nagu mingeid osakaale liiga suureks lasta üksikaktsiatel , aga teisest küljest nagu siis juurde osta ja väikse koos juurde ostmise puhul on see , et see tehingutasu nagu proportsionaalselt läheb ebamõistlikult suureks . Kas see 10%, kas see on tulnud sellest , et sa lugenud selle kohta või see on kuidagi läbi isikliku kogemuse tulnud ? See on pigem soovituste baasil , et isegi noh , ütleme niisugune 50%, et mida ma olen püüdnud nagu hoida , et mitte liiga ühele üksikule aktsiale mängida . Jah , nii tuleme siis raamatute juurde ja kordame üle , et kes tahab küsida , siis võib chati küsimused esitada juba varem . Esimene raamat on nii populaarne , et see haarati mu nina eest ära . aga ma sain veel nii-öelda tsitaadi sealt kätte . ehk siis Charles Schwab on autor ja pealkiri Kuidas ma investorite harjumusi jäädavalt muutsin . et see raamat on Pääsküla raamatukogus , Tallinna Keskraamatukogus ja teistes haruraamatukogudes suuremates ka saadaval . loen siit tsitaadi ja siis natukene arutame . olles oma karjääri jooksul kogenud palju turukorrelatsioone , krahhe ja pikki karuturge , suudan nendega kaasas käia . keegi ei näinud eelmise krahhi saabumist enne , kui see lõpuks kohal oli . ei saa öelda , et hoiatusi polnud . sa , Urmo , mäletad mitut kriisi kindlasti ? mis sa arvad , kas sa valmistud , kas nendesse kuidagi sai valmistuda nendeks ? No selle kohta öeldakse , et kriisiks valmistudes sa kaotad rohkem kui , et siis sa võidki valmistuda ja oodata ja oodata ja oodata , et noh , ega need märgid ka praegu , et mingis osas mull on ju nagu üsna pikalt üleval olnud ja sellest mullist on nagu juba mitu aastat räägitud . aga ma ei ütleks , et ma kuidagi valmistun selleks , ei . Ma ei usu sellesse valmistumisse , et võib-olla kinnisvaraturuga on ka sarnaselt , et kuidagi tundus , et hinnad on väga kõrged . aga noh , näha on , et lähevad veel kõrgemaks ja ei ole mingit põhjust , miks peaks nad oluliselt langema . tead , see valmistumine tähendaks ju seda jah , et sa müüd siis mõned hästi teeninud positsioonid maha , sest kartes , et nad hakkavad langema , on ju  et selles mõttes sa ei ole valmistunud . Võib-olla valmistumise mõttes , et vabu vahendeid oleks , et kui see langus tuleb , et mida ma sellest eelmisest kriisist õppisin , et siis juurde osta või noh , ja võib-olla ka ajutamise mõttes see , mida mina olen suhteliselt vähe teinud , aga et osta väikeste , pidevalt osta ja osta väikeste juppide kaupa . et mitte püüda tabada seda täpselt põhja , vaid siis ostagi selliste võrdsete summadena ja järjepidevalt , et . aga noh , mina pigem seni olen ostnud , noh , ma ei ole väga süstemaatiline , et ma iga kuu täpselt sellise summa investeerin ja kohe nagu midagi ostan . Aga praegu ka siis järjekordselt siis osad investorid hoiatavad ja teisi , et nüüd tuleb küll krahh ära seoses selle sõjaga . et sõjaga on ju väga paljud sanktsioonid ka seotud , Venemaal on ikkagi massiivselt sanktsioone kehtestatud . et mis sa arvad , kas see võib ka kuidagi mõjutada seda , et seda aktsia nagu turgu , ütleme , lähikuudel ?
Julged sa ennustada? Ei, mina ei taha ennustada, aga nad on juba mõjutanud ja selles mõttes aktsiturg on väga emotsionaalne ja või, et me juba neid nüks oleme näinud ja küllab neid tuleb veel. Ja no, eks see mõju on nagu erinev, ma arvan, ka eri piirkondades, et no, Venemaa börs kukkus 35% ja no, praegu seal veel päris normaalselt kauplemist ei toimu. No, ma arvan, et see mõju võib olla siin Balti börsil on suurem kui näiteks Ameerika börsil. Ja kindlasti, aga ausas mulle tundub, et see Balti börsi mõju on ikkagi suhteliselt väike, see puutub mõnda konkreetselt ettevõtet, aga mingit massiivset langust veel nagu tulnud ei ole, aga samas nagu meediast ikkagi teatavad hirmu fooni, et midagi suurt ja halva on tulemas ju ikkagi on. Et mis sa sellest arvad, et tegelikult ei ole ju midagi väga suurt toimunud Balti börsil, välja arvatud siis paaril esimesel päeval, kui siis peale vabariigi aastapäeva turg avati? No, mingi korrektsioon oli, aga nüüd jah, pigem on see nagu tagasi. No, see sõltub ka nagu konkreetsetest ettevõtetest, kes kui palju mõjutada, nagu sa isegi ütlesid. No, näiteks, ma ei tea, toome Finnairi näite, et minu teada Finnairi aktsia tegi nagu täitsa tuntava kukkumise või näiteks Soome Fortumo, kes ka Vene turul tegutseb mingil määral. Et noh, see ikkagi sõltub konkreetsetest ettevõttest ja nende mõjust. Selle sõja mõjust neile. Aga ma pigemus on seda, et keskpanga pankade intressi määrad, need mõjutavad pigem nagu seda, mis juhtum hakkab rohkem või kui see seda. Mm-hmm. Oled sa seda meelt, et see võib juhtuda see, et ikkagi intressi määrad sügisel tõusevad? Need on väga pikalt olnud ju miinuses Euribor. Ma ei ole pädev seda kommenteerida. aga noh, selles mõttes lihtsalt, et ennustamine. Mina arvan küll, et need no, pigem kui no, kihlavedad ei ole viisakes, aga kui keegi küsiks, et mis ta arvad pigem, et mis juhtub, siis mina arvan, et septembri alguses näiteks meil on küll mingisugune juba see intress seal olemas, et koduomanikud maksavad ikkagi juurde. Ja tegelikult see on väga märgiline, sest paljud näiteks Eesti investorid on koduomanikud. Ja see nagu vähendab nende ju vaba raha siis osa on. Kindlasti oleneb Euroopuris ka kõik. See Euroopuris just ongi ju Euroopa Keskpanga intressi määr. Aga no, ma arvan, et see mõju eelkõige on just riikide vahelistel laenude puhul nagu tuntav, et kui see keskpanga intressi määr nagu tuntavalt kasvab, et kuidas mõned riigikile võlakoormus on suur, et kuidas tegelikult nemad sellega hakkama saavad. Ja ma arvan, see on üks põhjus, miks need intressi määrad ei saa nii kergesti nagu väga üles minna. Jah, et lihtsalt nad peaks hakkama väga palju maksma nagu laenude teenindumisest, pead seda silmas. Jah, no nende intressi kulu nagu kasvab tuntavalt. Aga selge on ka see, et need intressi määrad nagu mingil määral tõusevad, aga noh, ma arvan, et nad ei hüppa sinna kuskile 5% peale. Ta Euribori, mis ta oli nagu mõni aeg tagasi, et ma sellist kasvu pigem ei usu, aga noh, mina tean, nagu mõtlesin, ma ei ole majandusanalüütik, et seda nagu ennustada. Mm-hmm. Aga ometi nagu hariduse mõttes sa oled ju majanduse taustaga, ma saan. Ei, ma olen õppinud ühe aasta EBS-is äri juhtimist, et ei ole majanduse tausta. ei täpselt, aga kooli, no, sa alles hiljuti lõpetasid, ma saan, kui me niimoodi nägime, siis sa tegelesid kooli asjadega. Et palju seal koolis muidu räägiti sellistest investeerimisest ja nende kõrduvalt teemadel? Ikka sellise ettevõtte väärtuse hindamise näiteks täitsa selle kohta oli
oli mingis ainetes vaja töid teha ja samamoodi siis erinevate indikaatorite või jah, ettevõtte, see on õiget sõna. Ma jooksin korra kokku. No näiteks aktsia hind versus nagu ettevõtte väärtus, aktsia hind versus ettevõtte käive või kasum või noh, nii-öelda ja ettevõtte indikaatorite nagu, kus need tulevad, kui need arvutatakse need edasi, et ma selles seda saime arvutada. Ja, ja. Nüüd räägime siis teisest tsitaadist, teine tsitaat pärineb Äripäeva veebi väljaannast ja muidu Äripäeva veebi väljaannat saab tasuta lugeda muidu Tallinna Keskraamatukogus ja Haru raamatukogudes. Et seda palju ei tea, muidu see on tasuline siis pakett on, et täismahus artiklid sealt. Muidu on ainult pealkirjade esimene lõik. See on nendel teemadel, millega me oleme natukene rääkinud, aga vaatame, testime sinu mõtteid. Ja. Hajutamisega ei maksa üle pingutada. Kuigi investeeringud hajutamine on riskide haldamisel oluline, tasub selle teha mõõdukalt, sest liigne hajutamine tootlusele kaasa ei aita. Fondijuht Mikk Tarase sõnul on õpiku reeglik see, et portfellis piisab kümnest väga heast ettevõttest, kellega sõita kogu kasv kaasa. Aktsial võiks olla 7-10% osakaal portfellis. Üle hajutatud portfelliga investorile sobib Tarase hinnangul rohkem indeksfondi investeerimine. Kas on nõus fondijuht Mikk Tarasega? Ja ma arvan küll, et no, mis mina isiku kokemuse pealt nagu võiksin öelda, et kui see aktsiate hulk portfelis läheb liiga suureks, siis tegelikult ei jõua jälgida, et mis nende ettevõtetega nagu toimub. Okei, okay, noh, kui pikaajaliselt nagu, et ostad ja hoiad, noh, siis ei peagi jälgima tegelikult. Aga noh, ikkagi mingid olukorrad muutuvad ja mingis olukorras, noh, ma arvan, et on kõige positsiooni likvideerida. No, võib-olla on ka küsimus selles, et noh, ütleme, et see ongi 10-7%, et kuidas siis need ettevõtted valitud on, et kui põhjalik on see eeltöö tehtud selle ettevõtte kohta, see on emotsiooni pealt tehtud valik või ikkagi on mingid analüüsi loetud või tehtud ja nagu põhjalikult valitud. Teine on ka see, et kuidas siis need aktsiad jaotuvad kas nagu globaalses mõttes või ka sektori mõttes. Et mida mina enda portfelli puhul on püüdnud teha, et näiteks mingi osa on energeetikaga seotud ettevõtted, mingid on siis tehnoloogia ettevõtted, siis mul on natukene ehitust või kinnisvara. Et no nii sektorite mõttes ka ajutada, et noh, kui kõik on näiteks kinnisvara ettevõtted, no siis jällegi see ajutus nagu, kui see sektor pihta saab, siis see ajutus nagu ei tööta nii hästi. Aga heile kasvu mõttes täna tundub, et osta nagu tehnoloogiasektorit annab nagu, tehnoloogiasektorit annab nagu kõige parema kasvu, aga noh, samas seal võib-olla võibki tehnoloogiasektoris mull lõhkeda ja siis on jälle nagu sajutus ei tööta nii, et seda võiks. Ja kuidas sina suhtud näiteks turismisektorisse või transportisektorisse praegu? Kas sa pead selle kuidagi eriti ohtlikuks, et kus tuleks pigem nagu väga silna peal hoidva ja võimalusel taandud või pigem mitte? Mina olen eemal hoidnud, aga samas ma arvan, et see on võimalus praegu. Et tegelikult on ju, kui me siit Balti põlist vaatame, et Nomatours näiteks tõenäoliselt reisimine, et taast kui inimesed tahavad reisida ja käia, et ma arvan, et see, millis hinnaga ta saab. Aga jah, ma pigem olen valinud nagu teisi sektoreid. Ja noh, mul oli Tallinkit pikalt, aga ma Tallinki positsioonist ka väljusin, sest mulle tundus, et see lihtsalt liigub nagu külg suunas nagu ja või pigem kukub. Aga noh, samas kui nagu reisimine Soome ja Rootsiga ka rohkem jälle nagu inimesed rohkem reisima hakkavad, et noh, siis ma arvan, tegelikult täna Tallink on odav.
Ja pigem ma olen nagu nõus, et see huvi reisimise vastu, kuna see on nii pikalt olnud ikkagi piiratud, et siis millalgi see reisimise boom võib ikkagi tulla. Et kas või noh, seoses sellega, et osad inimesed erinevatel põhjustel vaktsineerida ennast ja nemad nagu noh, siia maani tegelikult ei saa nagu riigist ju välja minna tegelikult, aga noh, seda ei saa lõputult hoida. Noh, kunagi ei tea, et ka mina praegu üle turismisektoris tahtnud investeerida. Mm-hmm. Mina olen investeerinud, minu jaoks on huvitav. Aga ütleme, et jah, aga ma muidugi ei ole seal väga suurt tootlust teeninud. Noh, dividendi tulul natukene. Majanduslikult ma arvan, et selle potentsiaal ei ole veel realiseeritud, aga mina ikka usun sellesse. Et sealt võib tulla nüüd lähimaseks. Aga siin ei tasu jah sellist raha panna, mida oleks vaja kahe aasta pärast. Et seda ma kindlasti ei teeks. Et üldse nagu, noh, ma arvan, et üldse, et börsile tasub panna sellist raha, mida sa vähemalt arvad, et viie aasta jooksul ei ole vaja otsas. Et nagu igapäeva kulutuste jaoks tähemalt mitte. Et võibolla ma ei tea, kinnisvara jaoks või niimoodi, aga ütleme, et toiduraha börsile ei ole kindlasti hea mõte. Aga võtame vahepeal siis külaliste publiku küsimusi. Vladimir küsib, kui suurt rõhku panete oma portfeli koostumisel ja hajutamisel aktsiate omavahelisele korrelatsioonile? Ütleme nii, et pigem ma ei ole sellele rõhku pannud. Küll aga ma märkasin üks vahe seda, et kui mul oligi nagu selline umbes pooleks dividendiaksjad ja kasvuaksjad, et siis kippus tekima selline olukord, kus dividendiaksjad, ja tegelikult mul oli ka pooleks umbes USA ja Balti börs, et mitte selleks taotlustik olnud, aga kuidagi portfelli tekis selline dünaamik, et kui üks kukkus, siis teine tõusis, eks see kokku portfelli väärtus püsis nagu enam-vähem stabiilsema. Aga ma ei ole niimoodi vaadanud, et mis aksed nagu käivad samas rütmis ja mis aksed siis liiguvad vastas rütmis. Et ma teadlikult seda teinud ei ole, aga tundus, et vahepeal tekis selline olukord, kus tekis selline seos, et nad nagu kompenseerisid ja sajutatus nii-öelda selles mõttes toimis. Et portfelli kogu väärtus püsis stabiilsena, kuigi ühelt teiselt poolt nagu siis kas kasvas või langes. Ja et sul on kindlasti dividendi aktsia nagu mitmeid. Et räägi, et kas on mingi kindel reegel, et kui see dividend saad, et näiteks pool kohe reinvesteerid või... No, mul dividendid tulevad investeerimiskontole, et ma selles mõttes ei... Ja ma üldiselt püüan regulaalselt nagu aksid juurde osta, et siis ma nagu ei ole vahet, et ma teen nagu mingil määral ka siis sissetulekust nagu oma investeeriskotul juurde maksid, et selles mõttes ma ei, see on lihtsalt nagu vaba raha siis, mis ma nagu jooksult ära investeerin, et dividend ei ole kuidagi eridev mingist muust sissetulekust, millega ma oma portfeli kasvatan. Aga ma ei võta dividendi selles mõttes kulutamiseks välja, et ei, et ma ikkagi nagu kasvatan portfeli väärtust. Ja sa mainis enne, et sul tutvusringkonnas ka palju või mitmeid investoreid, kes on nagu kasvuaksjatega üks teine, mis on nagu hoopis teine strateegia kui siin. Ja ma ütles, et kas tutvusringk on pigem see nagu, et kui sa kuuled kuskil, et kuidas kellegi on hästi läinud, et ma ütleks, et see ei ole mitte lähin tutvusringkond, vaid pigem see, mida ükskil foorumites või keegi nagu jagab. Et ma arvan, pigem selline lähin tutvusringkond on viimase poole aasta jooksul aktiivselt tegelenud sellega, et Balti börs hipodroomist nagu osa saada ja siis märkin ja kähku müün, et see pigem on mu tutvusringkonnas selline tüüpiline käitumine. Ma arvan, see ongi nagu Eesti investori nagu tavapärane tegutsemine olnud, millest ole mina ka kõrval jäänud. Ma tunnistan ausalt, et mina olen seda kaks korda proovinud ja kokkuvõttes ma olen enamalt nullis, kergis plussis.
ühega ma võitsin päris palju , teisega ma kaotasin , et siis ma olen kokkuvõttes plussis või noh , kaotasin või noh , see jäi nagu vinduma . et pikalt ja lõpuks ma tegin jah , selle väikse miinusega siis aga... sest, no see nagu ma olen Äripäevas vist kirjutanud , et see selles mõttes oli suhteliselt turvaline , et need emissioonimahud olid sedavõrd väiksed , investorid olid näljased ja juba selle pealt , et see investorite hulk on , näljaste investorite hulk on nii suur ja märkida absoluutselt kõike , oli nagu suhteliselt kindel , et märgitakse üle ja info järel nagu ent läheb vähemalt ajutiselt üles . et aga noh , ma arvan , et see olukord nagu muutub , et see tegelikult on nagu suhteliselt ebanormaalne , aga see noh , see väike konnatiigi börs nagu võimaldab seal juhtuda . Nii et kui sa arvad , näiteks praegu kuu aja pärast keegi tuleb IPO-ga välja , siis enam selline IPO-droomi tegemine , see ei toimi , et need inimesed kaotavad , kellel on selline plaan ? Ei , ma ei tea , selles mõttes see kõik sõltub ikkagi konkreetselt sellest aktsiast , aktsia hinnastamisest ja nii edasi . ei , ma arvan , et praegu ei ole veel nii tugevalt kuskilt vastu näppe saadud ja noh , eks loeb ka sellest , et mis arvamused arvavad , et noh , näiteks kui investor Toomas ütleb , et tema märgib , noh siis see suurendab tõenäosust , et paljud teised investorid ka märgivad , et noh , selles mõttes meil neid arvamusliideid ma usun , et nende mõju on ka ikkagi nagu väga tuntav siin sellisele väike jaainvestorile , et nii-öelda me oleme mõjutatavad nendest arvamusriididest ja nende nagu seisukohtadest . Ja kindlasti ja ikkagi mina arvan , lisan seda , et tasub ikkagi uurida selle ettevõtte kohta ka , et isegi osaled IPO-l ja mõtled , et sa ei hakka nagu pikaaegseks aktsionäriks , et ikkagi tasub uurida , et millega nad täpsemalt tegelevad , kust tuleb käive , mis on äriplaan , edasi , et jah . Eestis kasvavaid ettevõtteid on väga palju , väga palju startup'e ja muidu ka nagu tublisid ettevõtteid , et selles mõttes nad vajavad kapitali kaasamist , et see , et see hipoteed ei tähenda kohe , et nagu , et ei tasu investeerida , et lihtsalt võib-olla siin viimase poole aasta jooksul on see investorite janu nii suur lihtsalt olnud . Jah , publiku käest veel ootan küsimusi , et võib ka küsida häälega , et pange siis mikrofon sisse , kui on huvi midagi küsida või lihtsalt midagi kommenteerida , näiteks oma teadmisi natukene jagada teistele . kindlasti on siin teisi ka investeerimisega tegelevaid inimesi . või noh , kui praegu ei ole , võib-olla hiljem ja chati saab ka alati kirjutada . ja mul tuli mõte , et nendest startup idest , kui sa rääkisid , et startup'ist saab investeerida börsiväliselt ka . et on sul selle kokkupuuteid , on sulle pakkunud keegi või oled sa uurinud põhjalikumalt ? ma ei ole , noh , Funderbeami kaudu , mis on sihuke alternatiivne investeerimisvõimalus , et noh , nendes startupides , kes sealtkaudu on raha kaasanud , et ma ei ole Funderbeamis ise tegutsenud ja ka niimoodi ingelinvestorina või varases faasis ma ei ole osalenud . aga kui tehtaks nagu pakkumine , näiteks kutsutaks kohvi jooma , tulevad mehed , räägivad oma idee ära , et kas sa läheksid kohale ja kaaluks või pigem ütleks , et ei , et sul on teine strateegia ? Sõltub ettevõttest , natuke sõltub ka sellest , et noh , seesama ajutuse põhimõte , et mis on see minu jaoks , noh , ettevõtte jaoks piisavalt suur summa ja kas ma siis olen valmis seda välja käima , et noh , mõni Eesti portfell on ikkagi suhteliselt väike , et sellisele väikeinvestori jaoks noh , startup'id pigem tahavad suuremaid summasid ka algusfaasis kaasata , kui võib-olla väike investor on valmis panema , aga tegelikult on ju ka ingelinvestorite jaoks südikaadid olemas ja mille kaudu saab nagu ka väiksemate summadega osaleda , aga ma ei ole seal seni osalenud ja ei ole selle kohta väga palju puurinud . aga tulevikus võib-olla , miks mitte . sa mainisid ühisrahastut ka varem , et sa ühisrahastuga tegelesid . et sa praegu sellega ei tegele , ma saan aru , et sa tegeled . mul on mõned laenud , mis veel
mis veel tiksuvad, aga ma ei ole jah, ma pigem väljun sellest, et mul ütleme ka siis koronakriisi alguses, kui päris noh, palju, aga mingi uult laane läks seal lapuks ja siis noh, mulle Mintose puhul see Mintose omanike ja nende laenukontorite omanike suhete seotus või see kuidagi jätnud usalusväärset muljet, aga noh, ma arvan tegelikult, et võibolla ma nagu ka asjatult nagu väljusin sealt, et see tootlus ka kokkuvõttes, aksitootlus on minu jaoks parem olnud kui see tootlus, mida ma ühisrahastuselt olen saanud. Et. Ja noh, mulle tundus ka, et selle laenuportfelli haldamine võtab rohkem aega kui aksiportfelli puhul, et ma praegu ei ole seal sinna rohkem investeerinud. Jah, et mul on ka see mõttes sama, et ma olen ka pigem aktsiatele keskendunud sellepärast, et kui seal on nagu plaan paigas ja juba tead, mida sa teed, siis tegelikult see ei võta selle haldamine, ei võta palju aega. Et sellele ei pea niimoodi, et mida sa pead selle tundide kaupa tegele. Selle võib nagu vaadata ja vaagida ja lugeda, nagu huvista, kui midagi ei tee vahepeal, kui sellega paar kuud on tööl kiire, siis midagi ei juhtu sellega. See mulle meeldib. Ma ei tahtnud seal, noh, kui ma vaatsin, et teda autoinvestorit või need automaatsed investeerimise võimalused, siis noh, sinna tuli nagu minu jaoks nagu sellised laene sisse, mida me ei oleks soovinud ja ma ei leidin nagu piisavalt head viisi tol hetkel, et kuidas nagu saada sellised laene, mis on piisava tootlusega minu jaoks ja samas aksepteeritava riski tasemega. Aga kas oli mingid väga veiderid juhtumeid ka sul, nagu ma olen kuulnud, et ongi mingid inimesed hakkavad nagu natuke ebaratsionaalselt käituma seal nende laenudega? Ei vaata, Mintose kaudu võibolla oma rahas on niimoodi, kus ei ole oma raha kasutanud, aga Mintose puhul seda inimeste käitumine ei paista kuidagi välja, pigem on see, kuidas need laenu kontoritel läheb ja et nad suudavad oma laene teenindada. Võibolla see, mis ma sealt õppisin, et noh, ma ajutsin seal, noh, see ühisrahast on selles mõttes hea, et ajutamise mõttes saab nagu üsna hästi õhutada nii laenukontorite vahel kui riikide vahel, et ma see tegelikult meeldis. Aga üks õppetund, mis ma sealt sain, on see, et ma osad laene andsin välja või noh, finansseerisin Kasastani laene, aga seal siis laenud olid Kasastani rahas, mitte eurodes intressi määr oli üsna kõrge, kuskil 20% ligi, mis oli minu jaoks atraktiivne, aga ma ei arvestanud sellega, et see on oma uuta riske ja kokkuvõttes see Kasastani valuuta euro vastu langes umbes 20, üle 10%, et tegelikult nii-öelda see valuuta risk realiseerus ja sõi selle suurema pakutava intressi tootlus ära, et see võib olla see väike kogemus, et samamoodi tegelikult noh, ka kuskile mujale aksed investeerida puhul ka, et kui tegu ei ole euroga, mingi Rootsi krooniga näiteks või, et siis valuuta risk on ka nagu teema. Mõtlesin, et küsin veel selliste suurte Eesti firmade kohta, kes on läinud välisma börsile või plaanivad minna. Et siin näiteks Wise läks Londoni börsile, et kas see pakkus sulle ka huvi tehnoloogia sektor ikkagi? Ja ma olen Wise aktsionär ka. Ja noh, Wise on võib-olla üks näide sellest, et kus ma ettevõttesse usun, kui ma vaatan ettevõtte finantsitulemusi ja ettevõtte kasvu, siis noh, tundub, et nad kasvavad jätkuvalt ilust, et nii-öelda see ettevõtte indikaatorid nagu ei anna põhjust, ei anna nagu märki selleks, et see aktsia peaks olema nii palju langenud, kui ta on. Ja noh, Wise'i puhul ma olengi ka positsiooni suurendanud, lisaks sellel, mis ma nagu IPO-järgselt ossin just sellega, et ma tundus, et seda keskmist hinda alla viia, aga noh, praegu ta on veel langenud. Aga enam juurde osta ei taha, sest see Wise positsioon läheks minu jaoks liiga suureks. Ja, ma olen seal
Wise'i positsiooni ikka tugevalt täna miinuses, aga hoian ja usun sellesse. Aga kui näiteks Bolt läheb börsile, mis lähiaastatel tõenäoliselt juhtub, aga see ei pruugi olla ju Eesti või Tallinna või Balti börsil, et kas Bolti plaanid ka siis osteportali sisse? Ei, me saa niimoodi, see sõltub kõik hinnast ja nii edasi, et see ei saa ju nii, et iga hinna kostan. Nii et pigem võtad jälgimisele ja vaatad rahulikult, et kas tasu või pigem... No vaata ikka selles mõttes vaata see tegelikult see, et miks ma Wise'i ostsin või mitte hoopis midagi muud, et see on nagu ka natuke see emotsionaalne, et Eesti juurtega asi, et tegelikult... Bolt ei peaks ju nagu võrreldes mingi teise ettevõtte kuidagi nagu ekstra eelis seisus olema. Mul on Boltiga seoses üks ka sõike huvitav kogemus jagada, üks mu õppetund, mis ma ma ostsin Didi aktsiat siis natukene pärast seda, kui IPO oli olnud ja see oligi seotud tegelikult Boltiga, et ma arvasin, või Didil oli osavus Boltis ka ja siis emotsionaalselt mõtlesin, et tore, et ma ostan Didit, see põhjus tegelikult ostnud põhjus mitte selles, et tal on Bolti osalus, aga see oli üks lisaboonus, miks Didit osta, aga see põhipõhjus oli see, et tegelikult sõidu jagamise mõttes Didi Hiina turul on selge liider ja mitte nüüd sõidu jagamise, vaid ka pakuvad ka sellist toidukullerteenust. Põhimõtteliselt nagu Bolti analoog Hiinas. Aga pärast seda, kui ostnud olin, läks neil Hiina valitsusele ei meeldi, et nad on USA börsil noteeritud. Ja siis hakkas kiusamine peale ja sisuliselt aktsia kukkus väga tugevalt. Ja siis ma pärast sain teada, et tegelikult nad olid ka Bolti osaluse juba selleks ajaks maha, kui mina seda Didi aktsiat võssin. Ja see oli üks positsioon, kus ma... Ja hiljem tuli veel see teema, et nad üldse väljuvad USA börsilt, New Yorki börsilt. Ja siis ma otsusin Didi positsiooni likvideerida. Ja tundub, et see oli õige otsus sellepärast, et pärast seda, kui ma likvideerisin, on aktsia veel tunduvalt nagu kukkunud. Ma saan seal oma mingi miinus 50% miinust. No see võibolla näitab ka seda, et ajutamise mõttes, et sisuliselt nagu Hiinas tegutsev ettevõtte, saad mingid uued riskid, mida sa võibolla ei suuda aduda siit, kui sa ei tunne seda turgu, et võib-olla igale poole ei ole mõtet ka nagu oma nina toppida. Ja mul praegu nagu isu Aasiasse investeerida selle Didi baasil nagu väga ei ole. Mul on kohtud, et Hiinaga seotud ettevõttes, kuigi hinna mõttes näiteks ka ma olen jälginud Alibabad, mis on siis Amazoni analoog, nii e-poenduse mõttes, kui tegelikult nad pakuvad ka pilveostingut, et tundub atraktiivne ettevõtte, hind on ka nagu pigem tundub soodne, aga see Hiina keskkonna risk on seal minu jaoks nii suur ja ma ei suuda seda nagu hinnata ja pigem olen neid eemale. Ja, aru saadab. Siis hakkame otsi kokku tõmbama. Vaatame, küsimusi praegu tulnud ei ole. Järgmiseks aprilli ürituseks me saame siis ühe investori, kes praegu alustab lähiminutit jalgpallimängu Eesti koondises, ehk siis Hendrik Ojamaa. Temaga räägime dividendi aktsiatest natuke sarnasel teemal. Ja tänas ürituse valvestust saate vaadata siis ürituse alt. Me homseks paneme sinna täiesti kasutajasõbraliku video, kus on algus lõpuni salvestus, et see on siis mõelda näiteks endele, kes ürituse alguses ei saanud meiega liituda ja läheb meie YouTube kanalisse ka siis üles. Ma tänan vaatajad, ma tänan sind Urmo väga asjaliku mõtte eest ja väga, väga nagu hea analüüsi eest ka erimate turgude kohta. Ma usun, et investeerimisse kurmaanid said küll targemaks tänu sinule. Et igal juhul
Mul on väga hea meel, et otsustasid minu pakkumise peale mõnikas mõtlemist vastu võtta. Aitäh kutsumast. Oletavasti oli mu õppimisest natukene kasu. Absoluutselt. Nii et kohtumiseni siis aprillis, kui tuleb info selle kohta, siis paneme ka kindlasti Tallinna Keskraamatukogu sotsiaalmeedia kanalisse ja kodulehel. Kõike hea.